Atua lona viiga i lenei aso, aua o lea ua taitai mai lo outou soifua ma si o maua nei ola, ia i lenei foi vaega o le aso. Faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o papaaao i itu e fia o Samoa, e gata i lea o le lalolagi atoa. Malo le soifua maua, malo le lagi e mama. E tautala foi ma le faaaloalo i lenei aso, ia feagai ma lo outou mamalu. Faatalofa atu i le paia o le aufaigaluega, mamalu o le Atua, o lo o nonomanu aua manuia o si o tatou atunuu. Malo le soifua, malo le lagi e mama. O lo matou lua ai ma le uso foi ia Jay Taliaoa, ia o le paaga masani lava a le tatou TV nei, ia i totonu o Senate nei. Mo le silafia o le tatou lausilasila ma le maimoa, o lenei faasalalauga, ia ua i lalo lea o le taitaiga a le SSIG nei i Amerika nei. O lea foi faamoemoe o lo o taitaia e le Susuga i le Tofa ia Namulau'ulu Albert Ainuu, o ia o le Peresetene o le SSIG i le lalolagi atoa. Ia, malo le soifua Jay, malo le lagi e mama. Malo foi le soifua i lau Tofa Tuilaepa. Ia, e faatalofa atu i lau faasausauga Samoa i lenei foi afiafi. O lea foi ua toe avatu foi le tatou faaopoopoga foi o le tatou polokalame a le SSIG TV Global Radio Samoa i San Diego nei. Ia, o lo o matou faasalalau sao atu lava i Spring Valley i San Diego nei i California. Malo le soifua, malo le soifua maua. Ia, Jay, a o le i oo se talatalanoaga foi i mea o lo o tutupu i San Diego nei ma aemaise foi o California ma Amerika nei, ia e muamua ona momoli le agaga o le faafetai i e foi o lo o maimoa ma silasila mai i le tatou polokalame, ia i comments foi ia e sau i luga o le tatou polokalame, ia e momoli atu le agaga o le faafetai. Faafetai foi i la outou tuualalo ma la outou fautua, ia e talia ma le agaga faafetai tele. Faafetai foi o maimoa mai ma faafetai mai ona o le tatou faamoemoe, ia o le aoga lena o auauna nei, ina ia faasalalau atu mea o tutupu, ia mo lo outou silafia. Ae faafetai tele mo le fautua, ia talia ma le agaga faafetai. I San Diego nei le Tuilaepa i le taimi nei o lea ua i ai foi se suiga o le tau. Lea foi ua i ai se suiga o le tau a lea ua oo i le season foi lea e taua o le spring season. O le season lea po o le vaega lea o le tausaga e tele ina feola ai le tele o laau toto foi ngale i luma o togalaau a aiga po o autafa o fale. Ia o lea foi ua uma atu timuga, o lea foi vaai atu ua manaia le lanu meamata o le vao nei i San Diego nei. E maua foi le vela, ia e le vela tele. E le i oo foi i le taimi o le ogatotonu o le tausaga i le vaitaimi lea o le summer, lea e maua ai le vela i nei San Diego, ia ae le vela tele po o le tele o isi o isi state i fafo atu o California. Ia, Mo le silafia foi lea e le au maimoa ma le au silasila mai foi i le tatou polokalame, o lea ua lamalama faaiu le tau malulu i Amerika nei, i California, a o lea ua amata ona sau foi le vevela e, o le sama i nei i California, ia mo le silafia o le tatou atunuu. Jay, o le, o le aso ananafi lea sa fai ai le fono a le vaega a le SSIG i Long Beach, California. A, o lea fono sa taloina e le, e le Tofa ia Tuilaepa Tuilaepa. Faafetai Sua, a, o ia foi o le host o le TV o le Siufofoga o le Taeao Fou, a, I Los Angeles, a. I Los Angeles. O le fonotaga, ia, ae sa taitaia e le Afioga i le, o le Peresitene, ia, po o le Tofa ia Namulau'ulu Alfred Ainuu, a, o ia lea sa taitaia le fono i le aso ananafi. Faatasi ai foi ma le Peresitene o le SSIG i Amerika atoa, o le Susuga ia Muaau Po o le tofa ia Muaau Sa McKenzie, o ia lea sa o le Peresitene o Amerika, a, le SIG, SSIG nei Amerika nei. O le tatalo amata sa tatalo ai le susuga i le faafeagaiga ia Malaga Lima, o ia lea sa tataloina i tatalo amata o le fono. O le agaga faafetai foi lea ona o le faamoemoe foi o nai tama ia ma uso foi ona o le tuufaatasia o lea faamoemoe. Ia, o le lagona sa i ai ma ua faalogo foi i tala, sa tumu ai i le aso ananafi i tupulaga talavou, ia aemaise foi le aufaigaluega a le Atua, e lagolagoina le faamoemoe. A o le tele o fesili, na fesili ai tupulaga talavou, o le a tonu le uiga o le SSIG, ia o le a foi lo latou faamoemoe, a. Masalo la ua i le fesili foi a tupulaga ma ma O ia foi sa auai i le aso ananafi i lea fonotaga, masalo la ua maea le fonotaga ua taape foi, a, masani ua maua ia ia natou tali ma le manatu foi e na ala ai ona o atu i le i lea fonotaga i le aso ananafi, a. Ia, sa i ai foi le tatou TV i le aso ananafi. Ia, mo le silafia, sa mu'usi mai lau silasila o nisi nei o vaega na maua i le faatalatalanoaga i le aso ananafi feagai ma le fono a le SSIG. O au o Penani Lima, faifeau i le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Amerika. O le matou Ekalesia o lo o i inei i le aai o Long Beach, Malamalama o Keriso. Foi ua faafetai i lenei avanoa matagofie e foi ona auai mai i le tou fonotaga muamua ma faalogologo foi e tusa foi o le faamoemoe ma le agaga tonu o lenei Faalapotopotoga. I lau Susuga i le Peresetene. Ia, e lagona e e lelei lava le malamalama ma manino foi e tusa foi o o mataupu o lo o tulai mai i si o tatou atunuu. Ia, le matou pitolaau latou na o le tatalo ia manuia le alofaiva o tatou taitai, si o tatou atunuu ma lana faigamalo, aua le manuia lautele o alo ma fanau i le lumanai. Ae lagona foi le fiafia faatasi mai i lenei afiafi, faalogologo foi e tusa o le faamoemoe ua i ai foi se finagalo lau Afioga i le Peresetene ma le paia foi o le SSIT i Amerika nei. Ia, ua matou malamalama foi i nisi o auauna sa faatasi i lenei fono. Ia, e i ai lava le lagona e fiafia e auai mai ma lagolago foi i fuafuaga uma e pei ona i ai la outou faamoemoe. O le matou tatalo ia manuia outou laasaga ma fuafuaga uma aua le manuia o le tatou atunuu. O le vaiaso na tea nei sa sailia ai foi tofi fou o le vaega a le SSIG i Ausetalia. Ma o le faamoemoe o le Afioga ia Lilomaiava Solomona Ulu, o ia lea sa fai ma Peresetene i le tausaga ua mavae. Ae o tausaga uma e sui ai o latou tofi. O le vaiaso la na tea nei, ia o lea ua maea o latou saili o latou tofi, ia o lea ua tulai mai le Peresetene o le SSIG i Ausetalia, ia o le Afioga ia Savea Levale Lio, o ia lea ua fai ma taitai o lenei foi vaitaimi, ia o le Peresetene o le SSIG ia i, i Ausetalia. Talofa lava o Lilomaiava Solomona Ulu from SSIG Global Australia in Brisbane. Ou te faatalofa atu o se lipoti mai Australia O le Aso Toonai na mavae nei sa faataunuuina ai le matou AGM i le aso 23 o Mati 2019 e atoa i ai le tausaga talu ona faatu mai le SSIG Australia. O le susuga ia Vuna Pona o ia lea na taitaia le fonotaga i lea aso. Le ina ua o atu le community e feoloolo lava matou sui fou na auai. Ia na ua saunoa le alii taitai i le aso o le a amataina le matou fonotaga, na amataina se tatalo se tasi o tinā, o ia lea sa faia le tatalo ma faamanuiaina le matou SSIG i lea taeao, i lea aoauli. Ma ina ua uma sa saunoa loa le chairman o le a faasefua uma lava ia tulaga po o le board atoa a Australia. Ona e ai lea ma se manatu o le a muamua ona toe resitala uma ia le community o latou lava na i ai, na i ai, ae faapea foi le sui fou na o atu i lea aso. Ina ua maea le resitalaina, na sosoo ai loa lea ma le matou lunch. Ia, pei ona outou silafia o le size 2 lava na saunia, ia, ma le talo, ia, aua o mea lava na e lua e fiafia ai tele mo mea o faalapotopotoga, a leai se mea na e le fiafia foi tagata. Ma na lolo lava meaai na i ai eseese. Ina ua maea le matou lunch, na sosoo ai loa ma le dessert na saunia e tinā. Ia, ma sa faasolosolo pea le matou talatalanoaga ma fai le taumafataga. Ina ua maea le taumafataga, ia, na see atu loa lea i le sailiga o le matou board, o le board a Australia. Ua tulai mai nei ia Savea Levale Lio, o ia lea ua avea ma Peresetene i lenei tausaga 2019. O lona fesoasoani, ia, e le i maua se isi e toe saili se taimi. O le failautusi, o lea ua ou see atu i ai, fesoasoani mai ai ia Tina Taefu, se tasi o new members, malo lava, welcome. Ia, o le matou tautupe, o le treasurer, o Victoria Lana, ia, ae fesoasoani atu ai faamatalaina. Malo, ia. Ia, o lona uiga, o le President fou la lea ua i nei i Australia lea ua tulai mai ai le afioga lea ia Savea. A. Ioe. O le, e i ai foi se tala mai Samoa o le e uiga i le pulenuu lea o le nuu lea o Nofoalii. A. Lea o le tofa ia Otemai Ausage, lea sa pulenuu le afioaga lea o Nofoalii i le i le itumalo lea o Aana. A. Ia, o le o Temai sa pulenuu, na te lagolagoina le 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 pati lea le le vaega lea o le SSIT i Samoa. Ia, a ua ua le toe pulenuu ia o Temai i lenei vaitaimi, ona la ua maua foi e le Malo ia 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 se tala o e e lagolagoina e Tofa ia Ausage ia ia le pulenuu, ia ua faatea mai e le Malo ia ia lea foi tulafale, lea foi lea foi pulenuu o Nofaalii alii Tuilaepa. O le a sau silafia i lena vaega o le lena tulaga? E e se tulaga tatau pe e i ai se power a le Palemia ma le vaega e faatea ese ai le pulenuu ona o fuafuaga faapenei? O lona uiga alii Tuilaepa o pulenuu ia i totonu o alaalafaga taitasi i Samoa e pule mai ai ia le ia le Malo, a, e pule mai le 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 Palemia ma ma le Malo. O lona uiga E pule lava le Palemia ia pe faatea pe le faatea, a, o lea ua maua e le Palemia e, e, e lagolago e Pulenuu o te, a, o te mai Ausage le, le, a foi le, le faalapotopotoga lea a le SSIT. Ia lea na faatonu loa e, e le Tuilaepa ia, a, e faatea ese ia, aua o le faatonuga lava ia mai le Palemia, a, na ona tele mai o tala a le Palemia e ama i, i, a o ia lava na faia le faatonuga e faatea ese ia, ia le tofa foi ia Otemai Ausage, a, i le, i le, mai le alaalafaga lea o, o Nofoalii. Na ou maua tala i le, le fono lea ananafi a le SSIG, O lea faapea sa malaga i Samoa le le tofa ia Muaau Sa, o ia o le President o le SSIG i Amerika, a, e, i le, le fono na faia i Samoa. Ma o lea foi sa ave le fesoasoani a Amerika, mea tau seleni, e fesoasoani ai i se pulenuu, ona ua leai se galuega o lea ua faatea ma le Palemia. Ae ia te au lava ia, o se tulaga lelei tele foi lea tulaga. Faafetai atu i le SSIG nei i Amerika nei i lo latou foi tofamamao ma le faautautaga mamao, ia se fesoasoani e feagai ma si tama nei, ua leai se galuega, ia aua si ona aiga ma si ana. Ina ua feiloai le Afioga i le Peresetene, Faletofa ia Muaau Sa, ma le tama foi ia Otemai, ia sa momoli le agaga o le faafetai a le Pulenuu i le mamalu foi o le Faalapotopotoga nei i Amerika nei, ona o le agaga fesoasoani ma le seleni tauaoina, ia e fesoasoani ai mo si tama foi ma si ona aiga. Ia o nisi la nei o vaega o lana saunoaga, usi maia lau silasila. Ia, talofa Muaosa, se i aumai sau faamatalaga e tusa ai ma lau malaga na e alu atu ai i Samoa faamolemole. Na ou alu atu i Samoa talu ai ona o le avatuina lea o le se tupe po o se fesoasoani i tama lea ia Otemai Nofoalii. Ia sa talia lava e lea tama se donation foi na avatu i le SSIG. Na maligi ona loimata talu ai ona sa leai sona manatu o lo o mafaufau atu se SSIG Global ia te ia ma le tulaga sa i ai o ia le i le mea lea i Pulenuu ia te ia Nofoalii. Ia, o si au na lipoti mai Samoa. Faafetai. Faafetai Namulau'ulu Ailu, faafetai o lea ua ma feiloai ma ia ua sa Makensi i le aso. Faafetai o lea ua tauau mai ia te au le $900 lea ia mo a'u. Ia e lagona ia te au ma ou te le i faamoemoe ou te maua se lenei seleni tele i se taimi puupuu faapenei, ae ia te au lava ia ua ootia foi ia te au le agaga o lea ua maua o lo outou maua mai foi i atunuu i fafo le tulaga o lo o ua aafia ai lou tagata i inei i Samoa, ia ona o nei lava mea faapolokiki. Ia ou talitonu foi e le gata i i le taumafai, o lo o i ai le lumanai o lo o taoto mai ia upu mea tau faamasinoga, o i ina lea o le a iloilo ai loa le iuga ma toe aafia ai loa ma mea nei na faatea ai au mai le galuega. Ia ae faaautu sau faamatalaga ona o le seleni lenei, ia faamalo faafetai. O lo o i le Atua le taui mo mea uma, o le galuega alofa sa outou faia, ua outou manatu, malo le fai uso, malo le toa, malo le lototau, ma o lea ua matou talitonu foi, tou te aumau i nuu ese, a o lea i inei Samoa lo outou faatuatuaga ma outou loto ma tou te fia auauna ma tautua ai. O lo o finau lava foi le SSIG i inei Samoa, faamasinoga lea e toe valaau nei ia Iulai. O i lea o le a amata ai loa taualumaga ma iloilo loa le Tulafono, lele ua aafia ai nisi o nuu ma aiga ona o le Tulafono lava lenei mo aganuu faaleaganuu. Ia, alofagia faafetai foai e le Atua le mau ia te outou, faafoi le tamaoaiga ona o lo outou manatu mai ia te au ua afaina ona o Tulafono faapolokiki. Ia, alofa atu i sui uma o le SAIG o lo o i Amerika ma le lalolagi atoa. Ia, faafetai foi i si uso nei lea ua ma faatasi. Ia, ua talitonu o le a maua foi le avanoa matou te toe mafuta ai i Samoa nei. Ia, faafetai. Ia te faatalofa atu i lenei taimi Samoa, malo lava le lau faafofogaaga i lenei taimi. Ia, o nai mea foi tutupu i San Diego nei i le matou Vaifagaloa i lenei foi le foi vaiaso o le a sau, lea o i ai le se fonotaga lea e faia i le Aso Faraile nei alii Tuilaepa, a, le aso 5 o foi o le masina o Aperila. Aua o lea foi ua O lea foi ua, ua, ua amata lenei masina fou. Ioe, o lea ua, o lea ua, o le aso mulimuli lenei o Mati. O le aso mulimuli lenei o le masina o Mati. Ia sa o tala a le isi toeaina. O le a matetea ma Mati ae nofo ma Apelia. Ioe, lona uiga e, e, e maualoa foi le toeaina i lea, i lea, i lea foi ituaiga. Ia, o le aso 5 la po o le aso Faraile le a sau nei, lea e fai ai le fonotaga a le San Diego Samoan Community, a, latou lea, lea o latou lagolagoina le, le faalapotopotoga foi lea le Pacific Island Festival Association po o le PIFA, lea e fai tausaga uma i le, i le masina o Setema, a. Tusa o le fono lea ma le pasi lea o tapenapenaga lava ma le faamaopoopoga o le seleni, a, ia aemaise foi o faamaopoopoga foi o nisi vaega e fuafua mo le faamoemoe lea ia Setema, a. Faamoemoe lea ia Setema, aua lea o lo o ua valaaulia le, le, ia le faili foi lea le Katina, a, Katina Brothers, e mai e faafiafia ia Setema i le Pacific Island Festival lea e fai ai nei i le tausaga nei. Ia mo le silafia foi lea a le atunuu, o le faili lea a le Katinas o le faili ua lauiloa tele i Amerika nei. O alo foi ma fanau a Samoa o lo o faia lea galuega, faaali foi o latou taleni. Ia a o lea ua valaaulia foi e le Faalapotopotoga a le Samoan Community i San Diego nei e faafiafia. Ia e seasea maua so latou avanoa ona o le pisi foi lea i o latou koneseki ma tulaga faapena. Ae faafetai o lea ua faaavanoa mai lo latou taimi. Ae mo tapenapenaga foi e pei o le fono lea e tapena i ai le Samoa Community i le vaiaso, le weekend nei o lioli mai, ia o le tau faamaopoopoga o lea faamoemoe, ia aemaise foi lo latou pasi i le Aso Sa, ia o sailiga lava o le seleni mo ia taumafaiga. Ia lagolago mai lo tatou atunuu aemaise lava si o tatou pitonuu o San Diego nei ma California, ia e moomia lava lau fesoasoani ma lou lagolago mai. Ia o nisi na o ni events foi o le a tutupu i nei San Diego i le vaiaso fou mo lou silafia. Ia, o lea la a faasolosolo atu le tatou polokalame i le taimi foi o le faatalatalanoaga po o interview ma nisi foi o le o le faalapotopotoga a le SSIG. Maua le avanoa o le tatou TV e faatalatalanoa ai ma le Tofa ia Manufui, ia aemaise foi le Afioga i le Tamaitai Loia ia Finai Bernie Boa. Ia, o lea faatalatalanoaga ia sa pueina i le aso ananafi. Ae usi mai lau silasila ma lau maimoa. Ia, fiafia lenei taeao, faatasi atu le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o mafai ona maimoa mai i tua e fa o le lalolagi, aemaise o le o le faasalalauga lenei e avatu tuusao i inei Aukilani i le SSIG Global New Zealand lenei taeao ma faatasi ma le Afioga i le Tamaitai Loia ia Bernie Avoa, ia ua mafai foi ona maua se faasoa mo le tatou atunuu ma le polokalame o le SSITV ia mo lenei taeao. Talofa Finai. Ia, Faatalofa atu i lau Afioga ma le Mafui. Ia, e faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o faafofoga mai ma maua lenei faasalalauga. Faatalofa atu i le paia i le aufaigaluega paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga o lo o faafalelemalu i tafa e fa o lenei foi kelope ona o le aua se sao o tatou i le Malo o le Faavavau. Ia, faatalofa atu foi i le paia i tupu ma tamalii, paia i aiga ma tapaau, ia o le usoga foi a Pule ma Tumua, tainane ia faletua ma tausi, saoao ia ma le malosi o malosi o le nuu. Ia, malo le soifua ma le lagi e mama. Malo le soifua. Ia, manaia foi ua i ai nei polokalame fou foi o le SSIG Global TV, ua mafai foi ona maua se avanoa e mafai ai ona ta fesootai atu e le gata ia Samoa, ia Amerika, Ausetalia, ia ma Iapani foi, faapea Hawaii, ia e po o fea lava o i ai ia Samoa foi o lo o tapuaia ia faiva foi o le SSIG Global. A, ia faafetai mo lenei avanoa e mafai foi ona maua e tatou nei i Niu Sila. O le polokalame o lenei taeao finai e fia talanoa i le faiga palota lea na fai nei i Samoa. Aua o lea na maua foi nei o lea sa i ai le sui o le SSIG. Ia, o le a sau silasila ma sau matau i le tulaga foi nei o le aafiaga o sauniuniga, ae le gata i lea, o le a se auala i lau vaai i le mea ua ala ai ona faapea le laitiiti o tagata palota mo le susuga foi ia Lemai sa fai ma sui o le SSIG. Ae pe ana fai foi la e tou te o faatasi ma le vaega lea, o le a se auala e ese ai na tatou faia e mafai ai ona faaleleia le tulaga o le faiga palota na tea nei? Faafetai lau Afioga Manufui, aua o le mea ia e ao ona faamanino, o le sui lea sa i lalo o le Samoa Based Political Party, ia o le sui lava lea e patino tonu i le vaega lea le SSIG lea lea i ai i Samoa, e ese mai lo le SSIG Global. Faafetai mo le faafesili, ia e a foi lea muamua avatu foi le faafetai ma le faamalo i SSIG Samoa i le Afioga ia Unasa Iuni Saponu, Taitai o le Vaega Faaupufai, faapea la latou Komiti, ia ma le mamalu maualuga i le Vaega Faaupufai foi mo le taumafai. Ia e pei na o ni nai motugamanatu ia ma nai saafiafiga foi, a o loma atu le palota i le lumanai. E aoga mea tutupu e aoaoina ai ia lo tatou alo atu i luma. I lau lava matau atu o se tulaga faamomoiloto, aua sa i ai lava le agaga maualuga e ui sa tatou le leai so tatou vaega sa faia i totonu o lea foi taumafaiga, ia ae sa tatou nofo tatalo lava ma lagolago ma tapuai foi le pati taoto le feepo, tapuaia lo latou alofaiva, aua e le o nisi foi i latou, ia. Ae pei la e matau atu i le faaiuga na aumai, ua tele lava le le fetaui o le o le a foi lea o le galuega, o le taimi, o tupe sa tuu i totonu o le VEU, a, ia ma tele foi le lagolago e foliga mai ata ma tala talaave. O lo o tele lagolago foi aemaise i lea i le pitonuu tonu lea na le itumalo tonu lea na ta fai ai. Ia e pei it didn't translate to votes, a, foliga mai afai e 14, o lona i so'u lava vaivaiga, e le i ai ma se faamalieina pe faatalitonuina o tagata foi i lea i lea pitonuu i se feau na avatu, a o se feau aoga i le tulaga e uiga i la tatou mau tauave lea i le afaina o tatou fanua, ia ma eleele faaleaganuu. So o se faanoanoaga la i lena tulaga. Ia, ae o te o lo'u lava manatu au ia, e ala ona manuia se taumafaiga pe a lelei ona faa foi lea ona plan, lelei ona faufau. I lau matau atu ina i te i ua sese sau au tala, ou te foliga mai e leai se lakou campaign lelei na faia. E pei o se foliga mai foi o se afterthought, if you like. Ko ta moe mulimuli atu faaulu le latou tagata. Ua leva na ua loa sa silafiaina lava o lo o i ai le faamoemoe e faia le snap election. Ia, e le tio foi se isi ona ua tuu mai i luma. A, tasi lena auala sa ou manatu e taga'i i ai le le Afioga i le Taitai o le Pati ma lana Vaega Faaupufai i le talosagaina o le Malo ina ia o i luma o le Tulafono e pei o i ai, se i uma le 3 masina ona maua lea se taimi e galue ai se latou se latou foi lea campaign on the ground. Ia, ae pei la o tulaga la na, e moi lea sa tele ia felauaiga i luga o le Facebook. Ia, ae manatua, e le o tatou lea i fafo e faamoemoe i ai le palota. O tagata la i Savaii, o tagata la i le itumalo Salega numera 2. O i ina la sa tatau ona alu ai le latou taimi. Ia, na o ni saafi, na o ni saafiafiga. Aua o le tulaga tonu lena, o lea e i ai foi lo tatou faamoemoe a le SSIG Global ina ia faia se galuega. Ia pei o le analogy na aumai e a foi lea e le isi, e se isi o le tatou council. E le mafai ona e taalo taalo i social clubs foi lele po o taaloga a tamaiti i le kolisi. E alu atu e manao e te taalo i le All Blacks, ioe. Aua e tele ona sauniuniga, e tele ona development, e tele ala e ao ona uia faatoa oo lea i ai. O le isi foi mea ou te manatu au, pei ua manatu mama i le Vaega Faaupufai a le HRPP. E ui i o tatou lagona le fiafia ma le taliaina a latou faigamalo, ae ao pea ina i ai se faaaloalo faa-va faaupufai, aua ua oseose a foi lea, aua ne i tuumamaina, ona e le faapea na nofo nofo 30 tausaga o ai foi lea o luma o le maea. E leai, na ala ona o se opponent malosi. Sa tatau foi la ona fuafua i ai faapena. Ia faapea la tatou o e foi lele e faafetaui i tupe, ua tele tele le budget a o, le mafai, le mafai ona tatou faia lena tulaga. Ia o lou na, aua lea tatou te le iloa pe sa mafai e le SSIG Samoa ma ana paaga ona faafetaui i le tulaga tau tupe. Ae i ai isi vaega e mafai i sou lagona, sa tatau ona run faalelei se latou foi le campaign on the ground level. Lea ua oo sa faia latou VEU, ese lava le VEU, aua ne i numia faatasi le VEU, o le VEU o le mea a le SSIG i le lawsuit lea na, lea sa tapenapena mai i le taimi foi a o le i faauluina la tatou tagi. Sa tatau ona tulaga lava faapena, e ui e leai se tupe, they have the manpower, la i ai ia talavou, i na le isi vaega sa tatau ona focus agai i ai le latou, afai ua faigata tele toeaiina, ia la i ai ia le a foi le itupa tinā, e au lea ina i lau tamaitai, le itupa tinā, le au talavou, o i ina sa tatau ona o latou e tapena, ina ia, vaai le 1000+ lea le i vote. Ia, ana tou maua la lena 1000+, ia, o se a foi lele o se campaign manaia tele. Ona e ala ona pei e alu i ai se manatu, ona sa tatou i ai le agaga maualuga, this will be a test case for us. O se vaega e tofotofo ai le vai pe ua malulu, pe ua puna, pe ua vevela tele. Ia peitai ane la le tulai mai o le faaiuga lea, ia pei lava o le isi mea na tupu. E le i lenga test le vai. Ioe. Ia e le faapea la o se tuuaiga i le afioga foi ia Lemai sa run, ia po o se isi o tulaga. E sa le manatu foi sa le faigofie foi ia te ia. Ia ae pei lava o le uiga o lau tala, afai tatou te o e fai se mea, fai ia lelei. Aua le fai faatemotemoa, aua e maua ai le tauvalea. Ia o le taimi la lenei, ia la ua pei ua foliga mai ia te au lava ia, ia la ua faapea mai Samoa ma le HRPP, sao ai maimau le taimi. Sao ai maimau le taimi e le. But i se isi foi ona tulaga, you know, I mean, you can look at it pe half full pe half empty. Ia te au lava ia mai le tilotilo atu a tatou nei le HH, le a foi le, not le HRPP, tatou nei le SSIG Global. O se exercise aoga. Aoga mo tatou. Lea foi la e aoaoina ai foi le tatou o i luma, e pei ona i ai le tatou faiga paaga ma le SNDP reform. O le mea tonu lava lea lea ua ou faafai paapaaga ai ma ua talia ai e le council le fai faapaaga ma le SNDP. Aua tatou te talitonu i le tapena. Tapena. E le o ni, e le o ni a foi, e le faatauvaa le, le opponent. O lo o i ai tagata e toa loto. Ioe. E le. Tagata e atamai. Sao lelei, e manaomia lo, le i ai o le experience i mataupu faaupufai. A. Ia, e manaomia le lava o le, o le atamai faapitoa, po o le poto masani i mea tau fai. A. Aua e le mafai ona, this is not a little thing. A. E le o se kama, e le o se ngevaga po o ni gavea. A. You can make up the rules as you go. Leai. Leai, this is, our lives depend on it. A. A vaai foi lele i le palota lea na fai nei aua e 7 ia nofoaga fai palota. Ia, e 14 lona uiga average e toalua mai le fale palota. Ia le le maua le 14. A foliga mai la e vaivai tele le campaign, vaivai le faailoa. A lea ua mafua mai, ou te ofo lava la aua lona uiga ia a faapea la o le mai ia ma lona toalua, lona faletua ma lona aiga, e le taitai, ou te ofo lava i le tailua mai nei fale palota. Well, ioe, e, e a foi lele, e, e, there's a, e tele fesili, a, e tele fesili e tulai mai, ia, e aoga na e faatupu manatu, a, aua e, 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 e tatou te tilotilo i nei faaiuga. Pe, I mean, one of the things foi lea tatau, e tatou te, tatau foi ona tatou matataina, whether these results had anything to do with is, foi le Samoa First. Aua e foliga mai o le vaega lea sa tamomoe. Sa tamomoe foi i le i le palota 2016, a, ia na i ai lea na feteenaiga foi i le latou va. So it could be something but has nothing to do with them, but sa tatau na, na foi lea na, na mataitu e le, e le Vaega Faaupufai a le Samoa First le, le, le mea lea as a test run, a, i lo tatou sauni atu i le, i le palota i le, i le 2021, a. Malo. Faafetai. O le, o le igoa foi lena o le faiga palota ou te iloa o le aoga tele mo tatou nei le SSIG Global. O tusa o lea ua fai e latou le, le galuega lea, e aoaoina ai tatou ma le agai atu i le 2021. Ia, faafetai, faafetai i le Susuga ia Lemai, ia faapea foi ia le Samoa First, ia ma i latou foi sa galulue malosi foi aua le tatou sui lea, e ui ina le faamanuiaina, ia ae fai ma se aoaoga ma se tulaga foi aua le 2021 ma le faiga palota. Faafetai lava. Ia faatalofa atu Samoa, ia o le aso foi ananafi i Salelologa Savaii, lea sa fai ai foi se fonotaga tele i le Sale, i Salelologa. O le fonotaga lea o lo o sa taitaia e le Tofa ia Vui Masinamua, lea o lo o ia taumafai e toe atinae mai luga le le pati foi lea po o le faaupufai o le SNDP o le po o le Samoa National Development Party lea e e la taumafai e toe laga mai luga e agaia le faigamalo o lo o i ai nei. Alii Tuilaepa, e maua foi ni ni faafatala i lea i lea fonotaga mai e toatele le atunuu sa sa auai. Toatele le mamalu o le atunuu sa auai foi i lea fonotaga i Salelologa. E foliga mai ina Alii Tuilaepa, e toatele le mamalu o le atunuu o lo o lagolagoina pe sapasapaia foi le le mau o lo o taumafai le tofa ia Vui e faamatalatala atu i tagata i Samoa. A. Ia, tatou tapuaia foi faiva o le tofa foi ia Vui ma le latou foi pati, a, ina ia i ai se isi pati e lagolagoina foi le faigamalo, ona o lea ua malosi tele le HRPP, a, ua fuafua foi lea i le le palota lea na tea nei, ia na o le 14 ia sui o le Samoa First. A, Samoa First. O le uiga o lau tala foi lea, o lea ua leva ona laga le SSIG, a, ua leva foi ona silafia e tagata le faafitauli e feagai ma ma laufanua o Samoa ma tatou eleele, ae pe faafefea ona na o le 14 a, le palota, palota a le mai, a, o le uiga lena o lau tala. Ia, masalo ona o lea faatoa tau amata, a, ae o le mea e pito sili ona lelei, o lea faatoa fai le le suega, le palota tele i le tausaga e 2021, a. 2021. Ia, o le o le mea lena e pito sili ona, ia o lea lava e tele le taimi, mo lou silafia Samoa, ia, o lea lava e tele le taimi tatou te lagolagoina ai lea faamoemoe, tatou te fuafua foi ma galulue faatasi, ia aua foi le faamoemoe e pei ona i ai le lagona o nai tama ma tina matutua, aemaise foi le tofa ia Vui, taitaiina foi o lea faamoemoe. A foi le tala lena a Vui o isi ana saunoaga ua tuanai, a, o lea ua toe lua tausaga loma le faiga palota tele a le atunuu. O le taimi, o le, o le, o le, le tonu, tonu lava lena lea na ala ai ona vave alu i Samoa. O la e tele le taimi. E lua tausaga masalo e fika le toeaina e, la e tele le taimi e sauniuni atu ai aua le faiga palota lea i le 2021. A, i oo atu i lena taimi, ua, ua ready foi le SNDP, ready foi isi pati e Samoan First, ia po o le Tautua, ia ma, ma isi lo, vaega o lo o tutoatasi. A, ia latou te agaia la le HRPP, po o le a se tala mai ma se tagi mai foi a le atunuu i lea foi i le faiga palota i le o lo o luma nei. Ia, ia tatou lava ia ma o tatou lagona, a, ia, ona o le alolofa o le tatou atunuu, tatou te le mailoa foi le aluga o le tau. Ae i le faigamalo a le Afioga i le Alii Palemia ma lana ia foi vaega ma le Kapeneta, a, ae tatou tuu i le Atua le faamoemoe, aumai e le Atua le tali. O Samoa ia o tagata e talitonu i le Atua. Ma le, a, ia, ae avatu le agaga faafetai tele ona o le fono foi feagai ma le aso ananafi. Ia, ua maua tala o lea na iu ma le manuia e toatele sa i ai. Ia, ae usi maia lau silasila Samoa ma Lamoemoa, ia, o nisi nei o mea ua mafai ona maua mai i le tatou TV, ia, mo lou silafia. Ia, ou te faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le atunuu ua taunuu mai foi le tatou polokalama i le vaega lenei o le talanoaga ma ua maua ai foi se avanoa e faatalanoaina ai ia le tatou sui o le SNDP Reformed po o le o le Vaega Faaupufai mo se Atinae Manuia o Samoa. Ia, o le afioga lava lea ia Vui Seigafolava Masinamua, ua i ai nei o ia i Samoa ma o lo o ua galue ai nei i le atinaeina foi o lea Vaega Faaupufai, pe toe fafanuina foi i luga le e le Vaega Faaupufai lenei, ina ia avea ma se Vaega Upufai e tauvā i le tauvaga o le sailiga o se Palemia, ae le gata i lea o se Malo fou i totonu o Samoa i le 2021. Sa faia se faatalanoaina o le Palemia i le vaiaso na tea i luga o le televise, ma sa ia taua ai o le a tatalaina mai se avanoa i le Malo tele o Saina o le a mafai ona faimalaga mai i Samoa e ala mai lea i faigamalaga o le tuusao mai lava i Saina i tulaga lea o femalagaaiga mo tafaoga po o le turisi, tourism. Ia, ona i ai foi lea ma se tasi o saunoaga a le Palemia o le tulaga lenei tau tafaoga o po o tourism, o le taula, faapea mai o le se upu sa ia faaaogaina, o le taula lea i le tamaoaiga o Samoa mo le le alagatupe maua o Samoa, o le o le tourism po o le Matagaluega lea o le o tafaoga po o faigamalaga mai o tagata e asiasi mai i Samoa, o le taula lea, taula lea mo le le Malo o Samoa i tupe tupe maua mai po o alagatupe maua mai i totonu o le Malo. O faamaoniga o lea faaupuga ona sa ia faapea mai, ua ova ma le 500 miliona le aofai o tupe na maua mai e le Malo po o totonu o le Malo o Samoa i le tausaga ua mavae ona o lenei foi Matagaluega o le Tourism. Ia, o se tulaga foi e tatau ona tatou malamalama i ai ma avatu ai foi se fesili pe o faamata o se o se Matagaluega po o se industry lelei lenei ia faavae i ai pe taula i ai le tatou Malo i tulaga tau tupe maua. O se o se taula lelei lea mo le Malo o Samoa ma lona economy. Ia, fesili lena, tuusao atu i lau Afioga e Vui. malo faafetai atu i lau tofa Namulauulu. Ia, faatalofa atu foi i lenei vaega o le taeao i le faafogafoga mai a lo tatou atunuu, faafogafoga mai so o se vaega o le lalolagi ona o le auaunaga a le Global TV, le SSIG. Manatu e aoao ona faatalofa atu i le agaga faaaloalo mai lo tatou atunuu nei i Samoa. Ia, ae o le a taoto ia ia paia o lo tatou atunuu ua e leai lava se poto po o se vave e toe na te toe toese pe faaopoopo. Ae o le a tatou agai tonu lava e tusa ai o polokalama, ia, ma avatu foi se tali e tusa ai o le faafesili mai a le auaunaga. E, o la'u tilotilo i ai, afai o le finagalo lea o le o le o le Malo, ia aemaise foi o le Afioga i le Palemia, o le o le taunuuga ma o le o le o le tau o le taula lea o le o le tulaga o le o le a foi o le tamaoaiga o lo tatou atunuu, ia atonu e e sa'o i se isi i se isi itu, ae ou te talitonu au ia i lea vaega e e le o lea, lea, ia o lea foi la ua maua atu i le saunoaga a le Afioga i le Palemia, ia e faafetai lava foi, faafetai ona o lo latou maemae foi ma le tulaga e pei ona i ai a latou foi taumafaiga. Pau le vaega, ia e la e sesē na o latou e ana faamaumauga, a na e sesē le talaiga a le Afioga i le Palemia, e le 500 ma ona tupu miliona le tupe e maua mai i le le tourism, o lea na faalauiloa i Samoa nei, ia mai le vaega o turisi, ia aemaise foi o le vaega o numera, fuainumera faamaumauina, e 407 miliona tālā ia le tupe ua maua mai ia i le tulaga foi o le turisi seia oo mai i le tausaga na se i mavae atu nei, 2007, 2017 i le 2018. Ia ae e leai foi se isi e tio ona o le toeaina ua felefele solo vaega o lo o agai i ai lona mafaufau, o la e, masalo o la e sese agai i le 507 miliona lea e na maua i le i le remittances, po o le alofa faamomoli o tatou tagata, ia atonu o la e alu lava i ai le mafaufau o si toeaina e faapea ai, ia, ia o le o le 507 miliona lena o lo o ia, ae o le aumaiga o faamaumauga i le tatou atunuu e 400 ma ona tupu miliona tālā ia le faamaumauga lea mai le 2017 i le 2018. I le tulaga e pei ona e faafesiligia pe mata o se tulaga lea e sili atu ona maualuga, ia atonu lava i la latou foi silasila, la latou silasila ma lo latou foi taumafai, o le latou tilotilo lea, pau lea o le auala e mafai ona maua ai ia ni tupe lelei ma ni tupe maualuga, ia aua le atinaeina o lo tatou atunuu i lona tamaoaiga faatulaga tau tupe. Ae e talitonu le taofi e tele nisi o vaega e sili, e pei la ona ou fai atu, o le atinae sili lava ona lelei i la'u lea, i la'u tilotilo, lau tofa Namulauulu ma le faafofoga mai a le atunuu, o le developinga o le o le o le o le social development o tatou tagata, o le social development o tatou tagata, aua e o tatou o se atunuu e le e le maua ai ia le faamanuiaga lea e maua e atunuu tetele i fafo, e i ai le minerale, e i ai ia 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 ituaiga oa i lo latou foi laufanua ma laueleele e mafai ona atinae ai vaega faapea, e fua la i vaega ia, a o tatou e le e le maua ai ia faamanuiaga ia. O lona uiga, o lona atinae sili lava lea na taua i le tatou i le i le i le Tala o le Tupe, e maoae le 507 miliona. O lona uiga, e mai lava i o tatou tagata ia le tulaga e maua ai faamanuiaga mo lo tatou atunuu. Afai la e o lena e agai i ai se tilotilo, ua afiafia tagata ma lelei ona fai lelei le atunuu ma ma amiotonu ona faatino ia auala o faia ai le atunuu. O le upu moni lava, ia e tagi i lima lava ia lo tatou atunuu aua e le o se atunuu tele. A o le tali atu lea i le agaga faaaloalo. Ia, lelei, faafetai. O, o ni numera na aumaia e le, e le faletupe foi lea o le Asian Development Bank i le tausaga na mavae, e faapea na o le 4% le aofai o le GDP o lo o maua mai e Samoa mai tulaga o, o oloa faatau atu i fafo po o exports. O tulaga foi i mea tau mea toto po o, aua o se tasi lea o saunoaga a le Palemia sa aumai ananafi faapea e le o, e laitiiti vaegatupe e maua mai i tulaga o mea toto. Ae tatou te malamalama lelei lava, o le pau lea o le resource pito i sili ona tele i le tatou atunuu o le o fanua. A, o lea foi tatou te popole i ai ona o lea e pei e faatalale i ai le Malo, ae o lea foi e latou te faia ia Tulafono ina ia mafai ona aveeseina fanua mai le pule o tagata Samoa po o fanua faaleaganuu, ona o le faapea mai o le paie o tagata Samoa e le o e fai ni faatoaga. A o le tulaga lea e vaaia ma le faanoanoa, e le o taumafai le Malo latou te atinaeina ia tulaga ina ia siitia lea vaega. O le a sau silasila i ai i lea vaega i le Malo o Samoa ma lona e pei ua faatalale, pei ua tuu atu lava nei tulaga ia aua ne i, aua ne i faia e tagata Samoa ia le, le industry lea o le agriculture. Atu faafofoga mai a lo tatou atunuu e tusa ai o le faafesili a o vaega sili ia ona ogaoga o lo o i ai nei a ona ua ua faapea ona tala'i e le Malo i o tatou tagata ia se tulaga sili ona vaivai a o le faapea mai o le Malo e tau mai ai, ua oo lava i le Malo latou, ua sisii o latou lima, pei ua togi le solo, a ona ua tulai mai ia faaletonu i le tulaga e pei ona i ai le talo o lo tatou atunuu, ia ona leai lava lea, ua talitonu foi la ia le Palemia ma le Kapeneta aemaise o le Faigamalo, ua leai se isi lava vaega e laa i ai tatou Samoa, a ae o se vaega e le tatau ona nofo ai, a ona tatou nonofo ai, e tatau ona matua una'i le tulaga o a foi o tupe ina ia faia ai sailiiliga, pe na mafua i se a, ae mafua i se a ona tulai mai vaega nei ua oo la ina aumai e latou le tulaga foi la lea o le faapea mai, ia, e leai se aoga ona ua fiu lava e taumafai atu. A o lona uiga, e tau mai ai, o le tagata ua augata le taofi, lua, o le tagata ua leai lava se isi faamoemoe. A ae le o se tulaga lea e tatau ona saunoa i ai ni taitai o le atunuu. A o le tiute o mea nei o Malo ma taitaiga a Malo, afai ua i ai se vaega ua tutaia ai, e ao la ona taumafai ina ia malepe la le vaega lea. A o le sili ona faigata i le vaega lenei o lo o tulai mai, ona o lea ua, si pei foi ona ou taua Namulauulu, o atunuu i fafo e pei o Amerika, Ausetalia, o ai foi o Niu Sila, o lo o i ai ia latou ia tamaoaiga faapitoa lava e maua mai le manava o le eleele, e le maua i atumotu o le Pasefika, a tatou te le maua. O vaega la ia, a lea foi ua tatou vaai i ai, ua toe omai latou, toe fao atu ia faamanuiaga ia ia tatou, pau lava lea o vaega e manuia ai nai o tatou tagata, o le o tulaga tau faatoaga, e ao ona faamalosia, a ia ao foi la i mea o faigamalo, ona matua ave malosi lava le vaega lea, agai e tau sao lava i ai ia le atunuu nei, vaai outou, afai e tou te galulue pea outou i vaega nei, ae o ese mai ma le tulaga e pei ona taumafai ai ia atunuu, e ese ona outou to'u pe a tagi atu atunuu laiti i se fesoasoani mai ia outou, to'u lea o outou taxpayers, ae mafua mai, ona leaga o lea ua matou taumafai atu, a o lea foi ua outou toe o, toe fao le totoina o le talo, toe fao le totoina o le fai, toe fao le totoina o mea uma lava sa outou faamoemoe mai ai i atumotu o le Pasefika. O se vaega e le faapea na o Samoa e ao ona finauina, e ao ona matua tutū malolosi i ai taitai o le Pasefika, ina ia matua ave le tetee i Malo i atunuu i fafo, aua e le faapea e a foi e fai e latou ia mea uma ae fai e tatou ona leai lea o se mea. I aso ua mavae, e silafia foi Namulauulu ma le faafofoga a le tatou atunuu, sa tatou, o le tamaoaiga o Samoa sa saili i lo tatou laueleele, i le gagauina o le vao ma le tulaga o vaega faapena. A o le tiute la o le Malo, o le o e vaai maketi e ave i ai. Atonu lava. O le faalavelave o le mea lea e i ai, ia pe ana saunoa foi le Afioga i le Palemia, a fai atu i ai nai tagata fai faatoaga, ae fai mai, e leai, o le mea lava lena a le tagata ia e fai, o le alu lava o ia e sue lana maketi, a. Ia, e le, e pei lava o le tala foi lele a le Tusi Paia, ia, a se matua foi lele e tagi atu sana tama i se areto ae ave i ai se ogalaau po o se alaa. O vaega ia i lou lea i lau tilotilo e pei ona i ai, e tele le faamanuiaga e tatau ona maua e o tatou tagata, aemaise o atumotu o le Pasefika, a o le faalavelave, ua le o ni taitai finau o i ai nei, a ua taitai ua na o le faatalitali, a, ua na o le faatalitali lava o le mea e fai mai ai e le vaega matutua lea, ia ona o lea o latou e fai, a, ae leai se tulaga o se finau atu, a, na i auala ina ia lelei le playing field, ia paleni, a, mo le soifuaga, ia manuia latou i le latou foi, i o latou laufanua, a ia manuia foi tatou, aua o tatou tagata ia o lo o see i ai o tatou faamanuiaga. Ia o le, o le tali atu lea, afai e lelei ona faafoe vaega na, ou te talitonu e le, e le taumate e manuia ia lo tatou atunuu ma lona tamaoaiga e ala i fua o tatou faaeleeleaga. I le agaga faaaloalo. Ia, faafetai, manaia le le tulaga ua e aumaia, aemaise o lea e vaavaai atu foi e i ai nisi o tulaga o lo o tulai mai, aemaise i va lea o tagata faifaatoaga ma le Malo. Sa vaaia foi nisi o tulaga i le aumaia o ni ituaiga laau foi nei o fai, pei ni fai mai Isaraelu, ituaiga tulaga faapea e aumaia mo tagata faifaatoaga, ae uma ae ua ave i tagata foi nei e pei ni uo o tagata ia i totonu o le Malo po o tulaga tulaga faaauau faapena, ua le aumaia i le auala sao na ala ai ona aumai ia nei fesoasoani mo se atinae o faiga faatoaga i totonu o Samoa. Po o le a sau silasila i lea tulaga? Malo faafetai atu Namulau'ulu e tusa o le faafesili a. I lo'u i la'u tilotilo ma la'u vaavaai ma le tuufesilisili ia o i ai nei i totonu o lo tatou atunuu, o la'u la faamatalaga i le vaega lea a, o le a ou le toe tapaina lava ia vaega o i ai ia le faamoemoe o le Malo a. Pau le lagona o i ai, o le tapena lelei i tatou, ia aemaise foi o le tapenaga o i ai nei le Vaega Faaupufai, ia tapena lelei ina ia osaosa la latou ato i auala e ao ona manuia ai lo tatou atunuu. E faigata ona tatou fai, aua tatou te fiu lava e fai atu i le Malo, a, e fai lava le finagalo o le Malo. O lona uiga la, ua na o se faafinauga e pei lava o le mea o le, o le, o le tagata foi lele e fagota i le moana e togi atu lava e fiu lava e faatalitali o la e le i tau i lalo le, a, ia, ia le, ia, ia le tulaga e pei ona i ai le, ia le matau, vaeatu le faafofoga mai a lo tatou atunuu. A, o vaega ia e pei ona, ia e moni ma faamaoni, a, ae paga lea, o le vaega e pei ona vaavaai atu i ai, e fiu lava tatou e taumafai atu. O lea foi la na saunoa le alii Palemia i lana saunoaga i, e fai mai a ia, e manaomia la le, le omai o outou ia i fafo pe a outou omai, e manaomia le outou omai ma lo outou sao, a. A o le faalavelave la, o lea a fai atu i ai lo tatou sao la lea ina ia silasila i ai, ae fai lava le mea e uma ae a, e talea lava le mea lea tatou te mananao i ai. A tau lava ina faataunuu le upu e faapea mai, a lea lava e talia o latou finagalo, a, ae le o lena le atoa i lo latou finagalo, o le atoa o lo latou finagalo e leai, e le, leaga foi ua uma ona saunoa i ai le latou upu lea, e le pulea mai fafo aiga, a. Ia, o le, o le faalavelave la lena lea e tupu nei, e pei ona ou faamatala atu i le faafofoga mai o le atunuu, o le taua la, o lo tatou vaavaai lelei agai i le auala ina ia aua ne i toe tulai mai le ituaiga faiga faaituau lea i se faigamalo fou e tulai mai, a, ina ia mautinoa ia laugatasia tagata uma i manuia ae le manuia na o se vaega, ia po o na o ni uo, pe na o ni paaga, pe na o ni kamupani, a, a ia laugatasia tagata uma lava i faamanuiaga e pei ona e saunoa i ai Namulau'ulu. Ia, i le agaga faaaloalo. Ia, lelei, faafetai. Ua matalo toe lua ni ta fesili ona o le ta taimi, a o le fesili o lea ou te fia tuuina atu, e i ai lava faitioga o tagata ou te vaai soo lava o lo o aumaia i luga o le upega tafailagi faapea o oulua e loto leaga i le Palemia, o oulua ua fia Palemia, o le a ma le a. O lau fesili atu ia te oe i lenei taimi, o se mea leaga le fia Palemia? Po o se mea foi e tatau ona tatou fefefe e tatou te tauva atu i lea tulaga, aua i inei i Amerika, so o se tamaitiiti lava e te fesili i ai, o le a le mea e te fia, fai mai ou te fia Peresetene i Amerika. Tusa o se mea lea, o se luitau lea mo tagata uma ia latou ausia lea tulaga. O le a sou finagalo i lea tulaga i faitioga faapea o lo o aumaia e nisi? Lelei faafetai atu Namulau'u, o le a ou muamua au tali i le mea o le faitioga a tagata nei a. O le, o le, o le au tali la e fai i le vaega lea a, e ala ona talanoa faapea le tagata, ona o le tagata, o tagata foi ia e tutusa lelei lava o latou mafaufauga ma i latou na a. O tagata e le o i ai se fai mea tonu ae manao ina ia, a, o le ituaiga auala lea e, e, e alu ai a. E ala ai ona fai le faamatalaga lea. E le o tilotilo, leaga foi la e tilotilo leaga e uo i i, pe aiga i i, pe nuu i i, a, ae le o tilotilo agai i le manuia lautele o tagata uma lava, ma malamalama i issue, a. E faafefea, faafefea la ona, ona tali ia le taitai o le atunuu ma le faigamalo pe afai e le counter ina mea ia e fai? Se, o le, o le fesili la lea ia i latou ia, a. E faafefea la ona malamalama le vaega le la e le o lelei le mea o latou faia, po o lelei le mea latou te faia, pe afai e le tutulai atu le tatou ma faapea atu e matou te le fiafia i le mea lea latou te faia. O au foi, e pei ona faafofoga i ai le atunuu, afai ou te iloa o le mea, e pei o lau tali muamua, afai ou te iloa o mea e lelei o lo o faia e le Taitai ma le Faigamalo, ou te viia ma ou faafetaia. A, a o mea latou te faia o lo o i ai le le, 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 le le amiotonu, a, le fai faasausili, le fai faatautala, o vaega ia e tatau la ona counter, e counter ina ia a? E counter e le o le loto in, o le leaga o le loto, a, ae ala ona counter ina ia se i toe sasaa le fafao i le Alii Palemia ma le Faigamalo, toe tilotilo i vaega ia, a. E leaga o le tala a le tusi, a, e faagaganaina lauloufaiva o tama valevale, leaga o upu a ia la latou te aumai, ua outou faafofoga i ai, ua fai mai po o le a le mea ou te iloa. Ia, e pei ona ou fai atu, e le afaina, a, e le afaina, leaga e, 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 o le, o le mea ou, o, o, e ao ona silafia, e le o iloa e se isi pe o le a se mea ou te iloa, a. O le a se mea outou iloa? Ae ua tatou iloa mea e silafia e le Alii Palemia. A, o le tagata atamai, o le tagata poto, e le o fai, e le o fai atu a mea lea se tagata poto le Alii Palemia. O se tagata poto. A, a o le faalavelave, e le faapea a poto a aoga, ona atamai ai lea i le faiga o mea uma lava. Leai, e poto a ia i le tulaga sa i ai ona faailoga ma lona, ma lona aoaoina, a, ae le mafai ea ona sau ia le mea o le a foi o le, o le, o le tagata suetusi e alu na te faia le taavale aua e le malamalama ai. E le mafai foi ona sau le inisinia e alu e, tulou, e fai nifo o tagata, e leaga e le malamalama i le tulaga. E ese lava le inisinia, ese le faiga o nifo o oloa o le atunuu. E le malamalama foi la le fai oloa i galuega e faia e le medical doctor. A, o, e faapena le soifuaga lea tatou te i ai. A, o le tulaga e pei ona faafesiligia, a, pe se mea leaga le fia Palemia. Afai e iloa e le tagata o lo o ia te ia le meaalofa a le Atua e taitai ai le atunuu, why not? A, o le tali, e le o se mea leaga lota fia Palemia, pe afai, aua foi e leai ni qualification o faamatalaina, leaga e le mafai ona faia se mea faapena, leaga o Malo faatemokarasi ma le taitaiga ma le, a, o Malo faatemokarasi, e le, na pau lava le, le vaega ia e manumalo i le palota. A e manumalo i le palota, ua e alu i totonu. E pei la ona ou fai atu, Se o le tala o le tala i le tusi oti ma o le tala a le vai ma le usuga, a, ia ia faamatalaga. O le mea la lena e tau o mo faamatalaga loto leaga, a. A o le tala lea e avatu, o tala e fesoasoani ai agai i le taitai o le atunuu. Ia, se mea leaga le mea o le, o le, afai ae alu alu suaga o le vaatele ae tulai mai e, e manumalo ia le Vaega Faaupufai lenei, o lona uiga, o le tagata la e taitai, e avea lena ma Palemia. Ae le faapea e manumalo le Vaega Faaupufai a le tautua ae omai filifili ia le tagata, ia le taitai o le isi Vaega Faaupufai e avea ma Palemia ma e faapea mai, leaga e le, e leai se agavaa o le matou taitai. A, e pei e faapena se lagona. Faamolemole i le faafofoga mai ia i latou ia. A, se talanoa ia i le mea lea e te malamalama ai. A, aua le talanoa faa, faa foi lele, faauo. Aua le talanoa faa le aiga. A, leaga e, o lou lava aiga o le mea lena e te pule ai, ma oo i ai lou malosi. A, o le atunuu, o le mea faitele. A, o le mea faitele a tatou uma, o tatou o suli Samoa. o le tatou aiatatau. Ua leai se Itu Agai o toe i ai nei, a o tatou le tatou fagufagu, tuitui, fautua, afai la e avatu fautuaga ae talia, ia ua sii la i luga le level e ave ai le mau, a, ua sii loa lea i luga, ia pe afai e le, e le mafai ona, ona galueaiina ia le finagalo o i latou o taitaia le atunuu. A o le tali, o le tali lava lena, e pei ona ou talanoa atu, leai e le o matou e loto leaga, o outou la na e loto leaga, e loto vale, e loto vale ona e te le malamalama i mea o mataupu ia matou te talanoa atu ai. Lona lua, e le, o le a le mea e leaga ai le, pe afai e tulai mai o le Palemia? Afai lava e filifili ita e lata Vaega Faaupufai, pe afai e manumalo, pei foi ona filifili Tofilau ia lana Vaega Faaupufai. A o le faalavelave la, o le filifiliga la o le Taitai o le atunuu mo le uluai taimi, e le i filifilia lana Vaega Faaupufai. A, mo le manino la o outou ia e faitio, afai e te le malamalama, aua lea e te ona saunoa i vaega na. Ae talanoa malamalama lava. Leaga la na tofi e Tofilau ia le Taitai o i ai nei o le atunuu, ia faagasolo ai lava lea faapena seia oo mai lava i le taimi o i ai nei. Ia i le agaga faaaloalo vaeatu le faafofoga a le atunuu. Ia, o nisi na o tatou news, ia, ma tala foi i mea o tutupu i Samoa ma si o tatou atunuu pele, ia, ma le lalolagi atoa. Talitonu ua faamalieina lau silasila ma lau maimoa i luga o le tatou TV. Ia, manatu foi o le a foi se tala ua le tautamalii i lau faafofogaaga i lenei aso, ia, lafo ia i nuu le aina, poto lava le tautai, ia ae sese lava lona atu i le ama pei o upu a le atunuu. Magalo so ma leo i lenei aso, ia, o auaunaga o lenei aso o lo matou lua ma le uso ia Jay Taliaoa, ia, ma lou tagata nei, ia, o Tuilaepa Laa Lafoga. Ae mo lenei aso faafetai tele lau maimoa ma lau silasila, faasoifua ia Samoa.